Jú, komið þið sæl. Við ætlum að halda áfram að kynna okkur Stata og tölfræði ekki þar. Ég ætla að fara í svona hvernig við fáum yfirlit, yfir breytur og svo ætla ég að prófa að fara yfir eina tölfræði að gefa og það er hvernig við framkvæmum með T-próf í Stata. Og hérna við komum gluggan, ég ætla bara að byrja á því að opna sömu hérna gagnaskrá við vorum að nota áðan. Ég get meðal annars gert það á nokkurn hátt. Ég get skrifað hérna skipun á gluggan minn. Ég get farið í File Open, ég get farið í Open Recent og hérna hér, ég get líka farið hérna og fengi bara hérna er sem sagt Working Directory. Ég get bara farið og valið hérna og það opnast skjáin. Þannig að nú erum við búin að hlaða gögnunum hérna inn í minnið og ég ætlaði að athuga tvær breytur. Ég ætlaði að athuga hérna bara hvernig ætlaði að athuga að sjá þessa hérna breytu er svo full time education, þetta er bara fjöldi ára í formulegri menntun og ég ætla aðtöku hvernig að gera T-próf á hvort að þessi mismunandi eftir kyni og flokka breyta. Nú, þá bara ágætt að skoða þessa breytur. Það gerum við með skipuninni summarize. Og kynja breytun okkar hér MDR. Svo er hérna annað fítus sem við erum búin að finna breytunni hérna. Við getum skrifað bara hérna nafnið á breytunni etu í usulun RS. Þetta er að tvíklika bara hérna og bara byrtist hún hér og ítum á enter. Þá sjáum við breytun okkur tær við þeirra skipun. Við fáum hversu margir eru með þá í þessu tilviki gild þegar við erum búin að skilgreina missing value. Það er ekki missing value hérna á kynjabreytunni. Við fáum meðaltalið, fáum staðalfráviki og við fáum min og max, sem sagt lægsta gildi sem þessu breyta tekur og hæsta. Þetta er bara flokkabreyta, tekur bara tvö gildi. Þessi hérna breyta er hins vegar ekki flokka breyta, þetta er samfelld breyta, ára fjöldi. Það eru 46.923 mælingar, einstaklingar. Meðaltalið er 11,5. Staðalfrávikið er 4 og hún er frá 0 upp í 44 ár. Ég ætla að taka það reynda fram hérna í þessu að ég er bara að vinna með óvigtuð gögn hér úr þessum ESS, European Social Survey. Ef við verum að þetta út af því að við erum bara, ég er bara að sýna ykkur hvernig við gerum nokkra aðgerðir. Ef við verum raunverulega að fara að vinna með þetta gagnsafn, þá þyrftum við að taka tillit til úrtaks, hvernig úrtaki hefur tekið með því að vigta gögnin. Og já, vikta gögnin innanlanda og millilanda. Ég kem kannski bara inn á það setna í öðru vídeo, en ég bara vita að því að þetta eru ekki korréttar tölu sem við fáum hérna niðurstur. En það sem ertu bara, ég er bara að nota þetta til sýnikennst og þá bara verður að hafa það. En þetta er gott, ágætis breyta til að kunna svona grundvallar breyta sem það er þetta styttana eins og svo margt í stata og er að hægt að stytta flesta skipunar, þess að þetta stytta nýtt í söm og sama færa sömu skipun. En við ætlum hérna aðtöka hvort það væri munur á meðaltölunum við fjölda ára menntun
eftir kynni. Og þá getum við meðal annars gert T-próf, eða framkvæmt T-próf. Í starta framkvæmum við T-próf með skipunni T-test. Og hérna tökum við fram breytuna sem við viljum athuga munun á sem er fjöldi ára. Eða fjöldi ára sem fólk hefur menntað sig. Years of full education completed. T-test, edu years. Og svo gerum við kommu. Þegar við gerum kommu í stata, þá erum við að skilgreina það sem við kalla options fyrir skipunina. Það er að sjá hvað options eru í boði í hjálpinni fyrir hérna, fyrir skipunina sem ég sýni grún og eftir hvernig við fáum upp. Hérna ætla ég að fá T-próf á þessari breytu og eftir hvaða breytu? Jú, það fá hana eftir kyni. T-test á þessari breytu og hérna hvað eftir hvaða flokk, það er eftir kyni. Svo eitthvað endir að fá hérna upp niðurstöðunar. Two sample t-test with equal variance. Hérna gerir stata ráð fyrir að sé breytileikin hjá í breytunni er svo sami fyrir karla og konur. Förum bara yfir þessa töflu sem stata letur okkur fá. Hérna er sem sagt bara svo eins og það byggir á 21.522 körlum, 25.383 konum. Hérna er meðaltalið á breytunni fyrir karla 11,79 og fyrir konur 11,28. Hérna er staðalvillan á því. Hérna er öryggisspilið og fyrir karla og hérna fyrir konur. Og svo er þetta samtals. Samtals er þetta 46.885 einstaklingar, meðaltalið 11,51 og staðalvillan og öryggisspilið. Hérna diff, hérna sjáum við hver er munur, hérna, hvernig diffres bara stendur diff fyrir. Það er bara munur á meðaltunum, hann er 0,5. 5.1 og svo öryggisspilið og hérna runni niðurstöðunar úr prófinu. Hérna er tegildi, reiknað tegildi sem við fáum. Þetta eru frelsisgráðunar, þetta er grís og frítum og hérna er runni 0 tilgátan í prófinu. Stata segja ykkur 0 tilgátan, jú, hún er að munurinn diff sem sagt þessi hér í því sé í rauninni 0, það er engin munur. 0 tilgátan bara er að sé 0. Og ef við erum ekki mennin að stefnu tilgátu, þá myndum við bara horfa á þetta hérna í miðunni. Þetta er bara hérna er sem sagt rannsóna tilgátan okkar. Það er að segja munurinn difference og þetta er bara táknið fyrir ekki að sama og 0, það er ekki 0. Og svo fáið hérna meðfylgjandi p-gildi fyrir það, það er bara probability og að t vendi minni sér stærri en t reikna og þetta er bara hérna p-gildi fyrir það er minna, það er bara mjög lítið. Minni 0,001 getur við sagt. Ef við erum með stefnum tilgátu, ef við segjum til, ef tilgátun okkur var semst svo að munurinn á milli karla og kvenna væri meiri 0, það er að segja að karlar væru herra meðaltal á þessari breytu en konur, þeir eru hérna fyrra gildið, þá er þetta p-gildi á því.
Það er líka 0. Hérna er hinn stefnan, ef við erum með stefnin tilgátu. Rannsónar tilgátu nokkuð sé þá að munurinn sé minna en 0 úr þessu hérna dæmi. Þannig að þessi hérna tala sem í raun minna en 0 þá myndu karlar vera með færri ár í mentun en konur og hérna með fylgjandi p-gildi á því og það er algjörlega ómarktækt. Svona reikna maður út t-próf í stata. Til að kalla upp hjálp í stata fyrir einhver skipun hugurð sjá bara hvað upp okkar býður þessi skipun t-test og alla þá opsjónir og sem er hægt að nota. Þá getum við skrifað og þetta mun þið nota greiðilega mikið. Það er bara einhvern help t-test endur áður þennum þennan klukka og hérna er bara allt sem þú þarft að vita þessa skipun. Hvernig hún virkar eða út með one sample t-test, two sample t-test, hvernig þú hagaði þá. Þetta er það sem við vorum að gera núna og svo er hægt að lesa til hvað opsjónir svona er runni skipan uppbyggðar. Hérna t-test, hérna skipurinn, breytu heitin eða út með einhverja if-skipun bara sem sagt ef við viljum prófa bara á einhverjum ákveðum hóp bara þeir frá Íslandi til dæmis hefur getað notað, þá getað if og notað hana og svo kemur komman og þá hvaða opsjónir er í búið hérna, það er by runni grúppvar sem var þá kyn hjá okkur og svo fleiri opsjóns svo er þetta að sjá hérna hvaða opsjóns eru í búið fyrir þessa skipun og lýsingun á því við gerum ráð fyrir sama breytileika á körlum og konum að þessari breytu. Ef við hefum gert unequal og við skrifa það bara eftir þessa hérna og við skrifa það hérna í rauðinni þá hefði stata gert ráð fyrir því að það veri ekki sami breytileiki á breytuna milli körla þannig. Og þið sjáðu hérna er undirstrikað þrístafir, þetta er unni styttingin. Það er ekki nauðsynd að skrifa önni ykkur alla. Þú getur stytti leið með að skrifa bara önni og þá veit stata að þú ert að tala völdu önni ykkur. Við viljum prófa það bara með hérna. Við viljum séð hérna breytuna uppi sem við erum búin að vera að keyra. Við viljum ítt á þessa. Við bætum við önni ykkur. Ítum á endir. Og þá er rauninni reiknar stata út t-prófið og gerir ráð fyrir að það sé ekki sami breytileiki, ekki sami variansinn á körlum og konum. Þá sjáum við hérna að þetta breytist hér, frelsisgráðuna breytast. Og svona gerir maður sem sagt t-próf í stata.